Colloquium vicesimum tertium. Personae. Ianitor. Tlepolemus. Davus. In villa Iulii Tlepolemus, postquam epistolam Ianitori tradidit, intra fores responsum Iulii expectat. Canis irratus dentes ostendit, ac fremit. Tabularius vero, canem vinctum non timet. Paulo post redit Ianitor. Epistolam, inquit, Domino tradidi. Ille me dimisit sine responso. Nec esse est te responsum operidi. Tlepolemus. Sed Eromeo promisi me brevi tempore rediturum esse. Neque enum alios habet servos. Quis est iste Dominus pauper, cui unus servus est? Est Diodorus, ludi magister. Certe non dives est erus meus, sed vir doctus est, qui multos libros habet, et Latinos et Graecos. Sed magni pretii sunt libri, quomodo pauper magister tot libros emere potest. Erus meus nec uxorum, nec libros habet. Non multum ei necessarium est, nec vero sine libris potest vivere. Cum pueros non docet, libros legit philosophorum Graecorum. Non puto eum umquam ante medium noctem dormitum ire. Ego sine libris bene vivo, neque enum legere scio. Tu ne scis Graece legere? Scio nomina literarum, alpha, beta, gamma, noli me Graece loqui, eum linguam non intellego. Graece nec loqui nec legere scio, sed scio Latine legere. Ergo lege mihi id quod in solo inscriptum est infra hanc imaginem. Ca we cave ca ne nem canem. Cave canem. Profecto vir doctus es. Non tam doctus quam erus meus, nemo me legere docuit, sed saepe Diodorum pueros docentum audio, ita litteras et syllabas disco. Meus quoque Dominus est vir doctus, ego vero servus indoctus sum, ac stultus, litteras Latinas nescio, Dominus dicit me, tam stultum esse quam canem meum. Fortasse non tam stultus est canis tuus, certe unum litteram scit. Quam litteram? Canis iratus, litteram planius digit quam homo. Inquit Tlepolemus, baculum tollens, audi. Canis russus fremere incipit. Tum vero, toni truteritus, post Ianitorum recedit, atque ululare incipit. Atque canis teritus tam plani dicit litteram u, inquit Ianitor, sed stultus est, quod tonitur teretur. Non stultus, sed prudens est qui tonitrum metuit. Exit Davus ex atrio, qui tabularium conspiciens. Quare hic manes? Inquit. Quid expectas? Responsum expecto Domini tui. Tempus perdis. Tibi responsum non dabitur, hodie. Cras magistro dabitur a Marco. Quin hinc discedis? Numquid vis? Nolo plus temporis perdere, redeo ad dominum meum, valete, inquit Tlepolemus, atque ab iis discedit.